Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho i et ciangin ah bang thu hong gen nuam pen ka hiam cih leh, Topa Jesu in ah hih khutzaw khezawpa a damsak ciangin bang ci hiam? Tho in, na lupna phek la inla, na inn ah ciah in, ci hi. Amah in ah na mawhna kong maisak hi, ci phot hi. Na mawhna kong maisak hi a cih ciangin ah lamdang a sa mahmah hi, mipite in ah. Tua khit ciangin ah tho in ci-in ah a pai a sawl ciangin ah tua pa tho takpi in ah damna ngah. Tua ahih manin bang ci hiam cih leh mipite in ah, mihonpite in ah hih thu a muh uh ciangin lamdang sa lua uh a, hih bang thuneihna mihingte tungah a pia Pasian a phat uh hi. Topa Jesu pen amau mihing bekin mu ahih manin, Topa Jesu a cih bangbang a pian takpi ciangin ah amah tungah thuneihna a pia Pasian phat hi, ci. Tua pen thupi mahmah hi. Tua tawh kisai in ah tuni ko i siampi suah zawh ci ni, a diakdiakin kum 10 a cin ni lungdamna, lungdam kohna Missa bawlna sungah phawkkhakna te ah hih bangin thuneihna mihingte tungah a pia Pasian a phat hi, cih ciangin ah i pawlpi, Catholic pawlpi tungah siampi suahna sacrament uh a kipiak ciangin thuzui mite in ah lungdam in ah Pasian a phatna thu ka phawk hi. Bang hang hiam cih leh hih bangin mihingte tungah thuneihna aana Pasian in ah amah Topa Jesu tungah a piak aana, Topa Jesu in Pa in kei hong sawl bangin note kong sawl hi ci-in ah a piak aana. Tua khit teh hih tengah na mawhna kong maisak hi, ci hi. Topa Jesu in ah. Tua ahih manin ah tua mite in ah mawh maisakna a pia thei pa leitungah om hi, ci thei hi. Tua ahih manin Topa Jesu in zong amah a bawl bang tektek in mawh maisakna a pia thei ding leitungah a teelna, siampi suahna sacrament uh a piakna, tua manin ah mipite lungdam hi, ci. Tua mipite bangzah tan lungdam hiam cih i et ciangin ah kei bangin ah ka phawkkhak ci ni. Ko i siampi suah lai-in ah hih Siadaw huang sungah Siadaw tampi tatana khen tawh kituak ahih manin, tatana ngah tawh kituak ahih manin Siadaw tampi hong pai. Phungcite zong tua hun laitak 120 val bang pai ahih manin a tam mahmah. Thuzui mite hih Siadaw huang a dimin ah hong kipai in ah, tua manin bangzah tan mite nuam hiam? Bangzah tan ah lungdam huai hiam siampi suahna, sacrament uh sanna ah? Tua khit teh Pasian in ah ama thuneihna, ama sep bangin ah cina damsak ding, mawh maisakna pia thei ding mihingte tungah tavuan pia ahihna thu thuzuite in ah tel ahih manin hih Lai Siangtho sungah mipite in tel ahih manin lamdang sa hi, lungdam in Pasian a phat hi cih mah bangin ah mipite in lungdam in phat hi. Tua manin ah zania i gen tawh zom to lehang, eite in ah hih siampi suahnate pen ei minam Zomite a ding bek, Kawlgam a ding bek, ei u le nau a ding bek lo, leitung buppite a ding ahihna thu pen nakpi takin ah kei mahmah in zong tu ciangciang nuntakna teci tampi ka pang thei hi. A diakdiakin ah tuat lehang, hih khualzinna paina, kei sangkah theihna Belgium, Leuven a sangkahna, Germany ah paina, Piantit, Rome, Italy ah khualzinnate, US ah ka pai ciang ahi zongin, Malaysia, Philippines ah, Singapore ah ahi zongin, tua khit teh hih Tong Korea, Bangkok ahi zongin, India, Calcutta khawng ahi zong, Kerala, Aizawl, Tonsim cihte le ei Khamtung gam ah khualzinnate ah en ni. Mipite in ah thuzui omna khempeuh, ei Zomite omna ah i pai ciangin ah ei Zomite in a mi mahmah in kithei hi nih manin ah hong it phadiakin amaute i neihsa lamsate hong pia in, a nek a dawnte pan a lim pen hong pia in ah, zin hong do in ah, sum le pai teng piaknate tampi ka thei hi. Tua banah ei Zomite lo, ei Zomite om lohna mun ci ni, hih gentehna in ah Calcutta khawng, Kerala khawng ahi zongin, tua khit teh hih Piantit ah zong bel ei Kawlgam pan om sam ahi zongin ah ei Zomite taktak tawh kitam muh lo ci ni, sangkahte bek tawh kimu. Ahi zongin ah tuate i hong hopih zia, Pasian a itna manin ah a tuam bilbel in ah amaute hong it zia le hih ei Zomite tam om lohna ci ni, Bangkok khawng ahi zongin tuate a titan a kimuh lohna tampi bel om ahi zongin ah pawlpi vai ah kimuhna tam pha lo. Tuate ah hihte ei mihing itna tawh kimuhna le Pasian nasem itna tawh kimuhna nakpi takin kilamdang in ah siampite a inn a hawh ciang thuzuite a lungdamna tampi tak ka mu hi. Tua in ah bang hiam i et ciangin ah tuni Topa Jesu hun lai-a Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah na mawhna kong maisak hi ci-in ah tua khut le khe a zawpa tungah mawh maisakna a piak ciang damna a ngah mah bangin ah siampite in ah a paipaina ah mawhsutna sakramentu sangsak in ah mite mawhmaina pia ahih manin mite in ah lungsim damna, pumpi damna a ngahna. Tua khit ciangin ah hih Catholic pawlpi i hih manin ah Zomi level bek hi lo in ah Mangkang gam hi ta leh Mangvom gam, Sen gam, hih a tuamtuam ah en le hang i kimuhpihte Catholic pawlpi ahih nak leh siampi khat a muh ciangin ah amaute a it zia, a zahtak zia. Kei bang pen hih US ka pai lai-in ah lamdang ka sak mahmah, vanleng tungah khat tawh tukhawm in ah amah pen RC ahih manin ah a topate hih dan a ka muh ding haksa mahmah hi, mawh sut nuam ing ci-in ah a ngen zong om hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah i et ciangin ah thu um mi khat i a upna pen nakpi takin ah kithei in ah hih Pasian in ah mihingte tungah a piak aana in ah bangzah tan vanglian hiam cih nakpi takin ah i thei hi. Tua banah hih en le hang a lianbel siampipa Pope Francis Kawlgam ah hong paina, amah hong paina hangin ah Kawlgam kumpite mi khempeuh in ah lungdam in ah pawi a bawlna, linglawng in ah kipumkhatna, tu-in ah amah hong paina hangin ah zong Kawlgam ah khantohna tampi a omna. Tua khit ciangin ah leitungah zong kilem lohna tuamtuam omnate ah zong kilem nading message a puakna. Tu-in zong Kawlgam ah kiteelna hun hong om ding. CBCM panin ah, Catholic Bishop Conference panin ah, Catholic pawlpi kipawlna, siarawte kipawlna zumpi panin ah, hih galkap kumpite zongin gamuk kumpite tungah laikhak in ah, Kawlgam sung ki-ukzia hoihtakin thuman thutak tawh na uk theih nadingun ci-in ah amaute in ah lai a hawmna, tu-in ah lai hawm khin hi. Tua zong hi ah online ki-post lai hi. A ki-post sa zong tampi tak om hi. Tua in ah tuate en le hang bangzah ta in ah Pasian i piak aana in ah leitung vantung a thupi hiam cih pen tuni in ah i thei thei hi. Tua ahih manin ah eite in ah tuni hih khut zawpa, khe zawpa, amah le amah a pai thei lo khat, mihonpite in ah pai in ah Topa Jesu kiang a puak ciangin ah Topa Jesu in amaute upna a theih ciangin ah damna a ngah mah bangin, tuni in ah ei Catholic pawlpite i ki-itna, kilemna le upna hangin ah i Kawlgam sungah leitung bup ah kilemna le nopsakna tampi om ding hi ci kawk ni. Tua ahih manin ah eite in ah hih Lai Siangtho sungah a gen mah bangin mihonpite in ah hih mihingte tungah thuneihna aana a pia Pasian a phat uh hi ci hi. Eite in ah hih Pasian in ah mihingte tungah aana a piakna, lei-a na hente van ah ka hen ding a, lei-a na phelte van ah ka phel ding hi ci-in aana a piakna, hih thuneihna hangin lungdamin Pasian i phat dingin le hih khutzaw khezawpa bangin eite lakah khutzaw khezaw ahi zong, a cidam lo ahi zongin ah, khutzaw khezaw cih ciang natna tuamtuam, lungsim man lo ahi zongin, kilem lohna a omna munah kilemna a puak dingin hih siampite tung i paipih ding, i pawlpi ah i paipih ding a, i mawhna i khialhnate pan kisik kikin mawh i sut nak leh tua in ah kilemna om ding hi. Leitungah kilem lohna a omna tuamtuamte phawk le hang, bang hang hiam? Mawh nei mite in ah a mawhna phawk kha lo in ah amah bek man kisa. Innkuan sungah zong kilem lohnate a omna bang hang? Mawh sut ngei lo. A mawhna ngaihsun lo mite mawhna bek mu ahih manin ah kilemna om lo hi. Nu le pa kikal, nupa kikal, unau sanggam kikal ah zong en le hang, a lawmte mawhna bekbek en in ah ama mawhna ngaihsun ngei lo ahih manin tua sungah kilemna om lo hi. Tua pen Catholic pawlpi upna tawh kituak lo hi. Catholic pawlpi upna ahih leh ei le ei kingaihsun masa ding. I mit sunga, ei sunga om singluang lakhia masa ding, tuate mite muh pan ding. Tua ahih manin ah i mawhna i kitel ciangin ah mawh sut in ah, mawh i sut ciangin ah kikhel in ah kilemna ding hanciam i hih manin ah tua pen Catholic pawlpi sungah mawh maisakna a omna a thupi hi a, tuni hih kutzaw pa in ah ama i mawhna maisakna a ngah ciangin ah kilemna om in, ei tawh nopsakna a om mah bangin eite khat ciat khat ciat in zong tuni mawh maisakna pia thei leitungah om hi cih, hih Topa Jesu hun lai mipite in ah mawh maisakna pia thei leitungah om hi cih thei in ah, tua leitung mite tungah thuneihna aana a piapa Pasian a phat mah bangin eite in zong hih i pawlpi sungah sacrament thute i sanna le hih banga mawh maisakna pia thei thuneihna ding aana a nei siampite a omna hangin lungdamin Topa i phat dingin le siampite a ding zong a tawntung thu i ngetsak dingin ah tuni hong zawn ing. Tua ahih manin siampite a ding thu a ngetsak mite khempeuh, huhna a pia mite khempeuh tungah nakpi tak lungdam mahmah hi. Note khempeuh tungah zong i biak Topa Pasian in a zah tampi in ah thupha hong pia ta hen ci-in ah thu a ngetsak ing. Nakpi tak lungdam hi.